vamos a reaccionar a Fogata con Shem. Vamos a ver dos videos. Este y este. Hola. Amigo. ¿Por qué estoy vestido así? ¿Por qué estoy vestido así? Pues como dice el título, es mi experiencia con Cazafantasmas. Bueno, empezamos. La primera película que vi fue la de Cazafantasmas de 1984, o sea, la 1. La vi en Netflix. Pero ¿cómo descubrí la existencia de Cazafantasmas? Estaba bien de chill, como por ahí de los 5 6 años. Y pues estaba en Netflix, ¿no? Bien de chill, buscando qué ver. Entonces me meto al perfil de adultos. Y de repente bajando, me encuentro con esto. Entonces ya bien nervioso le doy play, que creo que fue la mejor decisión de mi vida. Sí, ahorita mismo es fanático del Cazafantasmas en la escuela. Y después de ver la película me quedé así. Y desde ese momento soy el mejor fan de Cazafantasmas. El número 1. La de 1989, la 2, la vi en Netflix. La vi en Max. Bueno, tampoco Max, sino en HBO Max. La de 2016 también la vi, pero después de que haya visto la 1. Después de como 2 días, pero no me gustó tanto. Afterlife la vi una vez en el cine y otra en Netflix. Porque se acaba de agregar. La de Apocalipsis Fantasma también la vi. Que literalmente el nombre es literalmente las películas promedio de Cazafantasmas. Tienes razón. Y la he visto 3 veces. Tienes razón, la Una en verdad. Max y otra en el cine. Los juegos. Empezando con los juegos de Roblox. Está este juego de Cazafantasmas Extermination. ¿Cómo recordamos el Roblox gris? Y en mi canal hay un video que se llama Cómo conseguir el logro de King Master. Bueno, el maestro de las llaves, que literalmente es Vince Clorto. Y también está Ghost Manor, que está el modo historia, que ahorita vamos a seguir hablando de él. De hecho, él hizo un libro sobre eso. No sé si lo hayan visto, pero el Con siguiente los video de va a App ser el personaje de Salvador. Va a ir haciendo libros. Y él también hace libros. ¿Qué? Lo tengo porque estaba bien de chill en el perfil. Y me parece de que lo había desinstalado, entonces yo lo vuelvo a instalar. Pero ahorita mismo ya no se encuentra disponible. Ok. Luego está lo de Playmobil, que no sé si sigue, pero según yo ya no está. No sé si sigue. Así que ustedes búsquenlo. También está este que se llama otro red de realidad avanzada como el que acabamos de ver, que es Afterlife Escape. Y lo único bueno de esta aplicación era el Ecto 1. Pero desde que se estrenara la película, pues ya casi no servía. Y además estaba hecho en Unity. Aunque no sé si sigue, pero según yo ya no está tan bien. Cazafantasmas Extermination. Seguimos hablando. ¿Hay? Otra que se llama Cazafantasmas Extermination Tutorial. Que ya modifiqué todo. XD.
¿Sabes por qué siempre dices También aquí? está Ghost Trainer, que les dije que le íbamos a seguir con él. Me trabé. Modis en el modo historia. Donde entras, le das la historia, le di a la historia. Estoy de hecho jugando, ¿no? Y entonces... ¡Cómo que rango 2! Y ya. Fue todo. Ok. Espero que les haya gustado. Yo me llamo Fogata con Chems. Y suscríbanse si ustedes quieren. ¿Qué fue eso? ¡Los fantasmas escapan! A ver, vamos a poner el siguiente video. Dios mío, quiero así. Videos. Miren, aquí tenemos otro video. Hoy les quiero hablar sobre amigos. Empezamos con alguien que conocí recientemente. Bueno, no recientemente. Leo lo conocí cuando entré por primera vez a primero de primaria. Y me acuerdo que tenía que voltear para abajo para verlo, porque era muy alto. Pero ahorita me llega como al cuello. Sigamos con Salvador, que literalmente no se llama así porque no quiero decir su nombre real. Él es más grande que yo, porque bueno, solo como 20 centímetros más grande que yo. Y pues ya. También hace libros donde aparezco yo y otro personaje que es Sil, y sus libros son de sus aventuras. Tres. Bueno, creo que ya llama Emma. Y eso fue todo. Espero que les haya gustado. Y si ustedes quieren, suscríbanse. No más si ustedes quieren. Yo me llamo Fogata con Chems. Y hasta la próxima. Bueno, chavales, como saben, no se olviden. Oh, mira, porque esperamos reaccionar también a esto. ¿Cómo hacer un creepypasta? Lo primero que tenemos que hacer es agarrar al personaje favorito. En este caso yo utilizaría foto. Luego, a ver, escúchame bien, porque este paso es muy importante. Tenemos que ponerle unos colores más oscuros. Tenemos que ponerle unos colores más oscuros. A ver. Tenemos que ponerle unos colores más oscuros. Sí. Luego, déjeme. Entonces tenemos que...
Tienes que poner estos colores. Parece Sí o sí o sí. sí. Entonces, tienes que así tienes que hacer esto. Tienes que rellenar todo. Sí, sí. A ver, tienes que hacer esto. Así. No me salió. Dios. Espérame tantito, chiquis. Espérame tantito. Es que no lo puedo rellenar si no se me va a rellenar todo el personaje. Así, tenemos que hacerle así. Hacerle todo. Así con colores más oscuros. Así. Y luego hacerle esto. Bueno, en mi caso yo no voy a hacer esto. Sí, yo voy a hacer así. Luego no tendría sentido porque una cosa es ojos así. Y con el color rojo le pones las rojas. Y luego le haces así. Y luego pones, no sé, unos dientes. Así, ya. Y ya, algo así, no sé. Luego le pones blanco. Tiene miedo Le aquí. pones blanco los dientes. Así. Y luego en los ojos le pones tantita salsa de tomate. Y así. Y ya tienes tu pasta. Espere, voy a hacer algo más. Hola, soy Stickman y estoy escondido jugando con el Rayo McQueen, Chavo y Brute y Brui. Oh no. Hola, soy Fogata. Oh no, nos encontró. Yo no sé cómo dije estas cosas. Bueno, chavales, eso fue todo y Hola, chiquis, estoy